we just smaller versions of a bigger home? Are you the rivers in your veins? Am I the flakes that become snow? And you might believe that everything is. Open air, side by side we sway there in all the colors. Summer love, floats in love, folded on the lawn chair in all the colors. Summer love. Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that. Talk to me and tell me all that you've seen and all the colors. Summer love, memory washed in every shade of green and all the colors. Summer remember the lazy river day canoe, bathing in the turquoise blue, losing track of time with you. Another peach pie sunset view, sleeping in the afternoon. No place to be and nothing to prove. That's sure something I could use. Here for the air conditioning. 針を取ってきた緊張しますよ。 Could use some too. A little bit of summer love. You didn't know back then what you've been doing now. Before the broken skin and letting your love out, playing the tape again. It's such a sorry sound. Old shaky
so I just brought them. Oh, okay. Like several different shopping bags. Nice.はい、東京ブックアートフェアに行ってきました。で、16時からだったので2時間くらいしか回れなくて、2時間だと結構急がないと全部回りきれないぐらい人もたくさんで、お店も本当に海外国内問わずたくさんの出版社とかジンを作ってる方とかがたくさん出店してました。初めて行ったんですけど、これもちょっと毎回行きたくなっちゃうなっていうぐらいとってもいいブックフェアでした。普段出会わないような本だったりとかデザインがすごくたくさん多くて、今度はもうちょっとゆっくり行けるように前日とかにはチケットを取って行きたいなと思ってます。4冊かな、こんな感じで、なんかね、ギフトラッピングのコーナーもあって、一つ無料でチケットもらったので無料でできたんですけど、クリスマスの時期に忘年会兼ねてうちでみんなで集まるんですけど、その時に一人一つ写真集を持ち寄って交換しようっていう会をなんか毎年恒例みたいな感じでやってて、それ用にいい本を見つけたのでギフトにしていただきました。なんでこれはちょっと秘密っていう感じで、どれも出展してる方が書いたっていう本を選んできました。中には出版社のブースとかもあって、そこだと実際の写真家さんとか作家さんがいなくて販売してるっていうのも結構あったんだけど、せっかくなので実際にお話をさせてもらっていい出会いだったなって思った本を4冊買いました。この2冊はこっちは韓国で、こっちはベルギーの方が日本に来て描いた、イラスト集みたいな感じになってます。
この2つはこれ同じブースで買ったんですけど、土と土が出会う頃っていう本。これは町田さんっていう方が書いてる短編集なんですけど、暮らしの根っこにあるものは何なんだろうなみたいなのを長くにわたって書いてたものをまとめたっていう本です。で、こちらもペンダント1957から2018っていう写真集を買いました。パラパラこうめくった時に、これはすっごくチャーミングで可愛いなっていう、なんかこう心がふっとするような感じの写真だったので、すごく好きで、これは一目惚れしました。これは Making Art in Tokyo っていうリナさんっていうベルギーから日本に来た方で、これは一緒にいる方がすごくね、この絵本について私がパラパラって見てたら、これ本当に可愛くって、リナさんが東京に来て、で彼氏とかもいなかった時に東京でキスするっていうのを妄想をイラストにしようって決めて、カラオケ店でキスしてるイラストとか、これは築地フィッシュマーケットでキスしてるイラストとか、いろんな東京の場所でキスしてるよっていうイラストを描いてまとめているっていう、すごい絶妙で、そうこんな感じでとっても可愛かったので選んでみました。アーリーバードっていう本は、これもね、サイン書いていただいたんだけど、朝早起きしたいんだけどなかなかきっかけがないから、朝早く起きてイラストを描く習慣をつけようみたいなことをして、朝イラストを描いた7日間を記録したっていう絵本というかジンになってます。英語と韓国語で綴ってあるので、朝早起きしたいっていうのが私もあるので、なんかすごく共感するな、可愛いなと思って買ってみました。でもう一つ、ミッドナイトサンっていうアメリカの方が出展されてた本の写真集かな。これがすごくいいなって思って、買おうかな買わないかなっていうふうに迷ってたら最後の一冊だったっていうことを完全に忘れてて、でこうなってて、で私がこのサンプルを読んでて、一回置いてどうしようかなってやってたら、その他の方がこの下にある一冊をこう握りしめてて、あれと思って、なくなっちゃったかもと思って、在庫もう一つありますかって念のため聞いたら、ないよって言われて、これが最後だよってその抱きしめてたものを指しておっしゃってたので、買えなかったと思って、その最後の最後をこう目の前でなくなるとすっごく寂しい気持ちになって、ちょっといろいろウェブで探してみたんですが、なんかなさそうで、だから本当一期一会なんだなっていうふうに思ったので、その後は結構パンパンといいと思ったら割と勢いで買ってきた本でした。実際にこう書いた方とか作り手の方とお話しして、こういうことで書きましたっていうのを面と向かって言ってもらいながら買う機会ってないと思うので、すごくいい時間だったなと、いい2時間だったなと思います。たくさんまた本が増えていくんですが、でもいいよね。ちょっとゆっくりこの本たちを大切に読もうと思います。東京アートブックフェアは多分毎年の冬と夏とか多分2回開催してて、半年後とかにまたあると思うので、気になる人はぜひ行くのおすすめです。で、じゃじゃーん。はい。で、ちょっとお知らせなんですけど、この日めくりカレンダーが出来上がってきました。嬉しい。事前に購入していただいた皆さんありがとうございます。ありがたいことにね、ここにある以外にもちょっと下にたくさんまだ在庫があるんですけど、ほとんど受注生産っていう形で事前に申し込んでいただいた方にこれから発送していくっていう感じになります。なるんですけど、まだ10個ぐらい
追加で発注していたところがあって、少しではあるんですけど、まだ追加で欲しい方がいたら、お届けすることがまだできるので、気になる方は概要欄からこの日めくりカレンダーちょっとチェックしてみてください。この日めくりカレンダーは私が今年11カ国旅行したので、1月がフランス、2月メルボルン、3月イギリスみたいな感じで月ごとに国が変わっていって12月までお届けするっていうようなカレンダーに今年はしてみました。で、今年の2月からちょうどフィルムカメラを始めまして、ここに載せてる写真も一部デジタルのものもあるんですが、ほとんどフィルムで切り取った風景を365枚綴っています。4月はチューリップの月なのでオランダ。ちょっと冬だから北欧にしようと思って、11月はフィンランドで、ちょっとね、クリスマス感あるなと思って、12月はエストニア入れました。本当はね、この前行ったスウェーデンも入れたかったんだけど、ちょっとギリギリすぎて間に合わず。この日めくりカレンダーは前の年にせっかくたくさん写真撮ったのに、それがスマホにあるままになっちゃってるのもったいないっていうふうに思って、次の年に改めてその前の年行った場所だったりとか景色を思い出せたらいいなとか、日々の日本の生活もちょっとときめくきっかけになったらいいなっていうので、始めました。6畳サイズなので、本立てみたいな、小さな本立てみたいなのに立てかけて使ってもらったり。私の友達はこれの後ろをいつももう裏紙というかメモ帳代わりにしてるっていう話をしてたりとか、私はたまに日記帳にペタって写真切り取って貼ってなんか書くとか、そんな感じで捨てちゃってもいいんだけど、捨てずに何かメモ代わりに使うとかもできるぐらい結構ペラペラってしてる日めくりカレンダーです。やっぱり去年作ってみて実際に使ってる様子をシェアしてもらうととってもこちらもすごく嬉しくなるというか、ほっこりするなっていうありがたい気持ちになるので、すごく感謝してます。なのでもし来年のカレンダーがまだ決まってないよっていう方がいたら、ちょっとぜひチェックしてみてください。365日、一日一日一緒にめくりましょう。ではちょっとこれからどうしてもやりたいことをやります。Oh, the lilac snow drifting down so soft and slow outside my window. I watch it go. Oh, the lilac snow. Though the world may seem so still, it's coming in a distant chill with the memories of winters past, of the ones I wish would have lasted. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts we've known. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in. Once the candles on the tree glow,
softly lighting up the lilac snow. Then the quiet of the winter night was filled with wonder and pure delight. Oh, the lilac snow tells secrets of long ago, of carols sung, of gifts we've known. Oh, the lilac snow whispers softly on the wind as memories come flowing in, as the lilac snow falls alone. On the graves, in the cracks of 1,000 leaves, somewhere in between our past and our future, rolling over all the dividing things. Are you still listening? Want to be heard by you? Slow fall into the Indian Sea, where the cold and the hot meet, and the powers that be lead.今日はこのハーっていう入浴剤を使おうと思います。これは2人でやってるアドベントカレンダーの1日に入れて、一昨日ぐらいに開けることができたので、1、2、3、4、5個あるので、ちょっと早速使ってみようかなと思います。これは彼にっていうか、2人で使えたらとは思うんだけど、どちらかというと私がすごくいいなと思った入浴剤だったので買ってみました。3つテーマがあって、これはささやかな愛っていうテーマです。ピンクと緑と青みたいなバリエーションがありました。なんかね、入浴剤自体は一緒なんだけど、この一つずつに色彩に気づく歩幅でとか小説が入ってるんです。入浴剤を入れて小説をちょっと見ながらお風呂に入ろうと思います。どれにしようかな。これにしよう。Where the cold and the hot meet, and the powers that be lead. I rise a child again. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It's the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining. He
whisper, a thrill of hope. The weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, the night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Led by the light of faith, serenely beaming, glowing hearts by his cradle we stand. So led by light, our stars sweetly gleaming, here come the wise men from Orient land. The King of Kings laid this lowly manger in all our trials, born to be our friend. Oh, fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, the night when Christ was born, oh, night divine, oh, night when Christ was born.